Jaya Radha. Now I see perfect. Madhava Kunda Bihari
Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Nicole, is that internet strong enough, or do you need the dongle from upstairs? It's fine. Narayanam Namaskritya Naram Chaiva Narottamam Devim Sarasatim Vyasam Tato Jayamudiraye. We're continuing our reading of the Srimad Bhagavatam. Today we'll be reading from Canto 7, Chapter 4, Hiranyakashipu terrorizes the universe. The text is number 42. Sautama shloka padara vindayor Nishebaya kinchana sangalabdaya Tanvan param nivritim atmano muhur Tu sanga dinasya manaksh Shamam Yadad Sa Uttama Shloka Padara Vindayor Nisheva Yakinchana Sangalabdaya Tanvan Param Nivritim Atmano Muhur Dusangadinasya Manakshamam Vyadad Sa Uttama Shloka Padara Vindayor Nisheva Yakinchana Sangalabdaya Tanvan Param Nivritim Atmano Muhur Dusangatina Samanakshamam Jadad Sautama shloka padara vindayor Nishevaya kinchana sangalabdhaya Tanvan param nivritim atmano muhur Sangatina shamana shamam yadad Sautama shloka padara vindayor Sautama shloka padara vindayor Nishevaya kinchana sangalabdaya Nishevaya kinchana sangalabdaya Tanvan param nivritim atmano muhur Tanvan param nivritim atmano muhur Sangatinasya samam vyadayo Dusangatinasya manashamam vyadad. Anyone online? Online の方、どうぞ。Sautama shloka padara vindayor Shevaya kinchana sangalabdya Shevaya kinchana sangalabdaya Tambam paranyuvriti atmanamuha Tanvan param nivritim atmano muhur Sangadina shamana shamam vyada Dusangatinasya manashamam vyadad. Word for word. Saha. He, Prahlad Maharaj. Matsumura-san。じゃあ行きます。はい。すみません。彼、プラーダ・マハラジャ。Kari Prahlad Maharaja. Uttama Shloka Pada Aravindayo. To the lotus feet of the Supreme Personality of Godhead who is worshipped by transcendental prayers. To the lotus feet of the Supreme Personality of Godhead who is worshipped by transcendental prayers.
超越的祈りによって礼拝される至上人格出身の蓮華の御足に、Shevaya, Shevaya, by constant service, by constant service, 毎日の奉仕によって、 akinchana, akinchana, of devotees who have nothing to do with the material world. of devotees who have nothing to do with the material world. 物質界とは何の関係もない献身者の Sangha, Sangha, in the association. in the association, 交際の中で、 Labdaya, Labdaya, obtained. obtained. 獲得した。 Tanvan, Tanvan, expanding. expanding. 拡張している。 Param, Param, highest. highest. 最も高い。 Nivritim, Nivritim, bliss. bliss. 喜び。 Atmanaha, Atmanaha, of the spirit soul. of the spirit soul. 精神根の Muhu, Muhu, constantly. constantly. 普段の Dusangatinasya, Dusangatinasya, of a person poor in spiritual understanding due to bad association. of a person poor in spiritual understanding due to bad association. 悪い交際によって精神的悟りが貧しい人の Manaha, Manaha, the mind. the mind. 心。あ、そうかな。 Shamam, Shamam, peaceful. peaceful. 平和に満ちた。 Yadhat, Yada, made. made. 作った。 Translation, because of his association with perfect unalloyed devotees who had nothing to do with material nature, Prahlad Maharaj constantly engaged in the service of the Lord's lotus feet. By seeing his bodily features when he was in perfect ecstasy, persons very poor in spiritual understanding became purified. In other words, Prahlad Maharaj bestowed upon them transcendental bliss. 物質的なこととは何の関係もない完全で純粋な献身者の交際によって、プラーダ・マハラージュはいつも主の蓮華の御足の奉仕に従事していました。完全な恍惚状態になった時のプラーダ・マハラージュの肉体の特徴によって、精神的理解の貧しい人たちは純粋になりました。言い換えれば、プラーダ・マハラージュは超越的喜びを彼らに与えました。Apparently, Prahlad Maharaj was placed in circumstances in which he was always tortured by his father. In such material conditions, one cannot have an undisturbed mind. But since bhakti is unconditional, ahetukya pratiyata, Prahlad Maharaj was never disturbed by the chastisements of Hiranyakashipu. On the contrary, the bodily symptoms of his ecstatic love for the Supreme Personality of Godhead turned the minds of his friends, who had also been born in atheistic families. Instead of being disturbed by the torments of his father, Prahlad influenced these friends and cleansed their minds. A devotee is never contaminated by material conditions, but persons subjected to material conditions can become spiritually advanced and blissful upon seeing the behavior of a pure devotee. 明らかにプラーダ・マハラージュは常に父親からの拷問を受ける立場に置かれていた。そのような物質的状況の中では平静ではいられないが、バクティは絶対的なので、ヒヤナカシプの摂関に決して動揺しなかった。反対に、至上人格出身への高骨的愛の肉体的特徴は、無神論者の家柄である彼の友達の心を変えた。父親の拷問によって動揺する代わりに、プラーダは友達に影響を与えて、彼らの心を清めた。献身者は決して物質的状況に汚染されないが、物質的状況に支配されている人は、精神的に向上することができて、純粋な献身者の行いを見ることによって、喜びに満たされるようになる。
Om Agyan Timirandasya Gyananjana Shalakaya Chakshurun Militam Dena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadahmayam Dadati Swapadantikam Vandeham Shri Guru Sri Yuta Padakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatham Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Sadvajutam Vrijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakhan Vitamsha He Krishna Karuna Sindho Dinabando Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Vancha Kalpatarubhyascha Kripasindubhya Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Gopre Manande Hari Hari Bo. So we're discussing the topic of Kare Prahlad Maharaj, he Prahlad Maharaj. 今日はそのパラダマハラージの話を続けて話しています。 And particularly his relationship with Uttama Shloka Pada Aravinda means the lotus feet of the Supreme Personality of God is worshipped by transcendental prayers. で特に今日はその最高人格出身の蓮華の実足というのは彼の祈りによって礼拝されているという箇所ですね。 Even Prahlad Maharaj's father, Hiranyakashipu, wanted to know the source of Prahlad's power. ヒラニャカシプーのお父さん、パラダマハラージのお父さん、ヒラニャカシプーでさえも、そのパラダマハラージの持っている力の源というのを知りたがっていました。Materialists work very hard to attain various positions in this world. で物質的な人というのはこの世の中でさまざまな地位というものを得るために一生懸命働きます。And they consider that if when good things happen to them, that they think I'm very smart. I made this happen. 何かいいことが起こると自分がやったからこのことが起こったんだというふうに考えます。And when bad things happen, they think there must be no God, because why would bad things happen to good people? で悪いことが起こると神なんていないんじゃないかと、神様がいればこの悪いことが起こるはずがないというふうに考えます。And when good things happen to devotees, they think I didn't deserve it. でもディボーティーにいいことが起こるとディボーティーは自分はねこんなのに値しないというふうに考えます。It's only the Lord's mercy. それは主の慈悲によってのみこれが起こったんだと。And when bad things happen, they think that I should have gotten worse. で悪いことが起これば本当はねもっと悪い状況になったんじゃないかと。But by the Lord's mercy, He gave me some little reminder of the material nature. でも主の慈悲によって主は私のこの物質世界のことを私にちょっとこう教えてくれるためにこういうことが起こったんだというふうに考えます。But whether in good circumstances or in bad circumstances, the devotees only depend on Krishna. ディボーティーというのはいい状況であっても悪い状況であっても常に主に依存します。主を頼ります。Therefore, wherever they go, they consider their main business in life is to render service to Krishna. だからこそどこに行ってもどんな状況であっても自分のやらなきゃいけないことは主に使えることだというふうに考えます。Lord Shiva in the Srimad Bhagavatam tells his wife Parvati. でシバはシーマッドバガバタの中でその奥さんのパラバティにこう言いました。Narayana paraksarvena kutashchana pipyati swarga pavarga narakeshu api tulyarta darshina. And that is for devotees, whether they're in heaven or they're in hell, they consider it to be equal. でディボーティにとって地獄であろうが天国であろうがそれは同じものであると。
because whatever situation they're in, they're simply concerned with going on with their service. でどんな状況にあっても、その奉仕をするというその態度は変わらないから。And we see in this verse the word nishevaya, which means that constantly hearing about Krishna, by constant service, nishevaya. でこの説の中で、常にその奉仕をすることによってという部分があります。In the Bhagavad Gita, Krishna tells us what is the result of a person from any situation who performs constant service. でバガバドギータの中でどんな状況にあったとしてもその人がいつも使えるということによって He says, Mam chayo vyabhicharena bhakti yogena sevate sagunan samatityaitan pramapuyaya kulpate. And that is that they naturally rise above the three modes of material nature. そういう人は物質の三様式をおのずから超えることができるというふうに言われています。And they come to the spiritual platform. そして精神的な段階にまで高まることができます。And it is also mentioned here that Prahlad Maharaj attained his transcendental status by association. でここにも言われていますけれども、プララダ・マハラージは超越的な交際があってその段階に達したというふうに言っています。Indeed, he learned how to do this constant service by associating with unalloyed devotees. で、一途な敬愛者、純粋な敬愛者との交際を通じて、いつも自分が奉仕ができるかということを学びました。And throughout the Shastra, it is the topmost recommendation for advancing in spiritual life is to get the association of unalloyed devotees. で、シャストラの中でも勧められていますけれども、このような純粋な敬愛者との交際を持つということが勧められています。In the fifth, in the Srimad Bhagavatam, 7th canto, Prahlad Maharaj himself recommends this. で、バガバタムの7巻のところでも、パララダ・マハラージご自身がそのことを勧めています。Naishambatistavara rukramangrim spishartyanartapagamo yarartaha mahiya sampadara jobishekam dishkinchananam navranita yavat. And that is, he says that there's no possibility of advancing in spiritual life without associating with unalloyed devotees. 純粋な敬愛者との交際なくして、この精神生活の中で高まっていくことはできないというふうに言っています。He says that one must take the dust from the feet of the devotees. そういうディボーティーの足の埃をね、取らなければいけない、もらわなければいけないと。They should bathe in it. でその中で、その埃の中で沐浴をしなければいけない。Which indicates that one should fully take the association of という devotees. のは、そういうディボーティーのその交際というのをね、完全にそういうものだけを持たなきゃいけないということです。And a similar verse appears in the Srimad Bhagavatam when Jad Bharat instructs Maharaj Rahugana. で、そのバガバタムの中で、バラト・マハラージが、ジャッド・バラトがマハラージ・ラフガナに教えを与えたところにもそのことが書かれています。Rahuganai tattapasannayati nachejaya nirvapanadgrihadva nachandasadnaiva jalagni surya Vina Mahatpadara Jopi. Again, Rahuganai tattapasannayati nachejaya nirvapanadgrihadva Nachanda Sanaiva Jalagni Surya. I'm transposing the last line of the other verse onto this one. So someone will have to look it up. Rahuganai tattapasanayati. 最後のちょっとラインのとこ忘れましたから後で調べてください。In this verse, Jad Bharat tells the king, Maharaj Rahugana, a similar thing. でこの説の中で、ジャッド・バラタはマハラジ・ラフガナに同じようなことを説いています。That only by association with pure devotees その純粋な敬愛者との交際によってのみ can one attain perfection. 完成を得ることができる。So Prahlad Maharaj got his association with Narada Muni when he was in the womb. でパウラダ・マハラジは母親の体内にいた時から、ナラダムニとのその交際があったわけですね。There was a battle going on between the demigods and the demons.
でその時にその半身と悪魔たちとの戦いが行われていました。And Hiranyakashipu was out of station. で、ヒラニャカシプーはその自分のところからいなかったね。そこにいつもいるところから。And at that time, his wife was pregnant. で、彼の奥さんがその時に妊娠してたんですね。And the demigods kidnapped her. で、半身たちは彼女を誘拐した。And they were going to keep her until she gave birth. で、彼女が赤ちゃんを産むまでこう閉じ込めておいたわけです。Because they reasoned that if Hiranyakashipu had an offspring, how bad that offspring was going to be. で、そのヒラニャカシプーが子供ができたらね、その彼の子供っていうのはもっと悪い悪魔になるんじゃないかと思ったわけです。But as the demigods were taking her away, Narada Muni intervened. で、その半身たちがその奥さんを誘拐しようとしているときに、ちょうどナラダムニがね、そこに現れました。And he told them that actually in the womb of this woman is a great devotee. でもこの女性のお腹の中にいる子供は非常に偉大な敬愛者だよと言ったんですね。And he took her back to his own ashram そしてその女性を自分のアシュラムに連れて行きました。and protected her. で、守ってあげました。And during that time, he instructed her in the Srimad Bhagavatam. で、その間にそのシリマド・バガバタムを彼女に教えたんですね。But it wasn't just for her, it was also for the child within the womb. で、それは彼女のためだけにやったんではなくて、そのお腹の中にいる赤ちゃんのためにもそれを教えたわけです。This is how powerful the vibration of a pure devotee is. それはその非常に力のある純粋な敬愛者の言葉でした。Prita Maharaj says that when a pure devotee speaks, the sound vibration touches Krishna's lotus feet. で、その純粋な敬愛者が話すときには、その音の響きというのは、クリシュナの蓮華の御足にたどり着く、それに触れることができるというふうに言っていました。What's the first line again? Rahuganaita. Tapasa Nayati. Got it. Okay. I'll come back to it in just a second. Thank you. And so on Krishna's lotus feet, there's saffron particles. で、クリシュナの蓮華の御足のもとには、そのサフランのね、そのサフランの一部がくっついてるんですね。And so the sound vibration gets mixed with those saffron particles. その音の響きがサフランと一緒にこう混じるわけです。And therefore the sound vibration has a higher quality. だからその音の響きがより高いその質を持つわけですね。And it can transform the heart. そして心を変えることができる。And so when one hears the topics of Krishna from a devotee who has no material desires, で、その物質的な望みを何も持たない、そういうディボーティーの口からこのお話を聞くことによって、these devotees are known as akinchana or nishkinchana. アキンチャナ、ニシキンチャナと呼ばれます。Kinchana means something. キンチャナっていうのは何かという意味ですね。It means everyone has something, some connection to the material world. で、誰もがね、何かのコネクション、何かのつながりをこの物質世界で持っている。And akinchana means not something. There's nothing there. アキンチャナというのはその何もないという意味です。So the devotees who have no more optimism for the material world, だから物質世界のことをそのいいところだと思わなくなった人という、そういうディボーティーというのは、and who are fully enthusiastic about going back to そ Godhead, して神のもとに帰っていくことに非常に喜びを感じる、そういうディボーティーというのは、when they speak, the vibration becomes very potent. で、彼らがそういう人が話すときには、その音の響きというのは非常に力のあるものとなります。And if one associates with such devotees, そういうディボーティーとの交際を持つことによって、then even if one is in a very materialistic condition, で自分がその物質的な状況下にあったとしても、one's condition will change and one will also begin to become a pure devotee. その状況が変わって、その人もまた純粋な虔誠になることができます。This is confirmed by Lord Kapila. それはカピラによって確証されています。He says that, what is the verse? Satam prasangam amavirya samvidoma. I'm sorry.
Virya Sambhiva Sayana Kata Tajjoshanad Ashupavarga Vartmini Shadaratir Bhakti Anukramishati. So this verse says that by association with devotees who are akinchana, アキンチャナのディボティとの交際によって、 and these akinchana devotees may be either akinchana themselves or dedicated to following the akinchana devotees. そのアキンチャナディボティっていうのは、彼自身がアキンチャナであってもいいし、あるいはそのアキンチャナのディボティに純粋に仕えている、そういうディボティでも。Satam pratangama bhavirya samvido bhavanti hrit karna rasayana kata. But the result of that is that in their association, you'll hear this very high vibration. で、そういう人たちとの交際の中では、より高いバイブレーションを得ることができます。And it'll go in the ears and into the heart. そしてそれが耳に入って心に達します。And then one's life will change. そうすると人生が大きく変わります。No longer will one be dedicated to the path of materialistic advancement. で、物質的な高まりを求めようとはしなくなります。But one will see the clear path back home, back to そ Godhead. して神のもとに帰るそのはっきりした道というのが見えるようになるんですね。And as one stays in that association, one will naturally advance in で、その devotional 交際 service. を続けていくことによって、権法師によってより高まっていくことができます。One step. 一歩ずつね。So it's also mentioned here that Prahlad Maharaj is showing in his body, he shows these ecstatic symptoms. で、プララダ・マハラジはその彼の肉体にこのエクスタシーの特徴を出していたというふうに言っています。And that when people see him, they also become affected. で、それを見た人もそれによって影響されると。So in this way, just by seeing devotees, the materialistic people can become transformed. そうやってその物質的な人々というのもただただその権威者を見ることによって発達を遂げることができます。So the most important medicine for the world is to have devotees available so people can associate with them. ですからこの世界にとって一番大切な薬というのはディボティが世界中にいて誰でもがそのディボティとのつながりを持つことができるということなんですね。For that reason, Chaitanya Mahaprabhu sent out his devotees to meet with people. だからこそチェイタニア・マハプラブーはそのディボティをこう外に送り出していろんな人に会ってきなさいと言ったわけです。It's not that he waited for them to come in to their sangha. 他の人がね、自分のサンガにこう入ってくるのを待っていたわけではありません。Because many people are dedicated to a materialistic life. もちろんたくさんの人々はその物質的な生活というものに没頭しています。Chaitanya Mahaprabhu was dedicated to chasing after those. チェイタニア・マハプラブーはそういう人をね、そういう人たちを追いかけるということに心を傾けていました。And so he sent out devotees to go door to door. だからこそそのディボティをね、もういろんなうちのところにこう訪ねていきなさいって言ったんですね。And to instruct people about the science of Krishna そ consciousness. してその人たちにクリシュナ意識の科学というものを教えてあげてくださいと。Mahaprabhu told his followers to give people three things. で、マハプラブーは自分に従う人たちに人々に3つのものを与えてあげなさいと言いました。The holy name, 聖なる皆、 the worship of Krishna, クリシュナの崇拝、 and Krishna's instructions. そしてクリシュナの教えです。The Bolo Krishna, Bhajo Krishna, Kodo Krishna Shika. He said to tell people these three things: chant Hare Krishna, 人々にそのハレクリシュナを唱えなさいと言ってください。 worship ク Krishna, リシュナを礼拝しなさいと言ってください。 and learn Krishna's そして instructions クリシュナの教えを学んでくださいと。 and follow them. そしてそれに従ってください。 And so the devotees would go door to door and meet all kinds of people. で、そこでディボーティーたちはそのいろんな家に行っていろんな人と会うわけですね。 And similarly, even now, 500 years later, the followers of Chaitanya Mahaprabhu go to all the cities of the world.
で、同じように、もう500年後の今の私たちも、そうやってチェイタニア主の教えを守って、そのさまざまな家に訪ねていきます。And they give their association to people. そして人々にその敬愛者との交際を与えています。 They hold open class in Bhagavad Gita. で、バガバダギーターのオープンクラスをしたりしますね、公開クラス。They distribute books about Krishna. クリシュナについての本を配ります。 They meet people and tell them about で、 Krishna. 人々に会った時にクリシュナの話をします。 They do radio shows. ラジオのショーもやりますし、 They do programs on the internet. インターネットでプログラムも持ちます。 And the idea is to expand the same vibration that Prahlad Maharaj was giving. それはプララダ・マハラージが私たちにくださったそのバイブレーションをそこら中にこう配っているということと同じですね。That same vibration is carried down through the disciplic succession. で、その同じバイブレーションが指定継承を通じてここにやってきています。 The faithful followers listen very carefully and follow the instructions. そして忠実にそれに従う人はその話を注意深く聞いてそれに従います。 And they represent them to the world. そしてそれを世界にまたこう見せてあげるんですね。 So this is the best occupation for those who are stuck here in the material world. ですからそれこそがこの物質世界に閉じ込められた人にとっては最高の仕事とも言えます。 I've been stuck before in certain places. 私もね、やっぱりある時点でそうやってそこにスタックしたことがあった。I once got stuck in New Delhi. ある時にそのデリーでね、足止め食ったことがありました。 When I was a brahmachari, I did a one-way ticket to India. で、ブラマチャリの時にね、インドへのその片道の切符を持ってたんですね。 Then I figured if they wanted me to come back, they'd just buy me a ticket. でもしその誰かがね、そのタイプの人が自分に帰ってきてほしかったら、また自分にきっと切符を買ってくれるだろうと思ってた。But I'd been in India for 3 months, でも3ヶ月インドにいたんですね、その時。 and it was time to go home. でもう本当に家に帰る時だと思った。 When I was done with India, I was done with India. もうインドでもうそれでもう十分と思った時はもうそれで十分でしたね。But then I had to wait 1 week to get my ticket. でもその切符が来るまで1週間かかったんですね。 And I was feeling what it's like to be stuck. で、そこでもってもう足止め食った、それをね、本当に強く感じてました。 And everyone's stuck here in the material world. で、みんなこの物質世界にね、もう閉じ込められて、そこでもうそこから動けない。Once you realize, like once I was in Delhi and I realized I don't want to be here anymore. で、デリに行った時にもうここにはいたくないと思いました。 I was thinking every day, this has taken a long time. 1 week was like about 5 years or something. 毎日ね、もう1週間もかかって、1週間がもうあたかも5年も経ってるかのように感じた。I had to take a typing class just to keep myself. I 自分の learned how ね to type. 自分のマインドをこう沈めるためにそのタイプのクラスを取らなきゃいけないほどだった。 And similarly, people in the material world, they realize when they come in contact with Krishna consciousness, I'm stuck here. で、その物質的な人々というのもね、クリシュナ意識とのその接触があったときに、自分はここでね、もう身動きできないような状態になってるんだということに気がつきます。So best thing to do when you're stuck is to engage yourself in some meaningful service. だからこそ、そういう閉じ込められたような状態になるときには、もっとその意味のあるね、活動をやらなきゃいけない。And so the best service that one can do is to teach Krishna consciousness. で、その人たちができるその最高の奉仕というのは、他の人にこのクリシュナ意識を教えてあげるということです。 When you teach, you also have to learn yourself. その教えてあげるときにはね、自分もやっぱり学ばなきゃいけないから。I see many times when new devotees go out on book distribution, で、新しい人がその本配りに出かけると、they come back and they say, boy, I really should read these books. で帰ってきたとき、本配りから帰ってきたときに、自分もね、やっぱりこの配ってる本をやっぱり勉強しとかなきゃいけないというようなコメントをします。And when they read them, they're thinking, these are so good, I should distribute them. それでそれを読むとね、こんな素晴らしい本だからやっぱりこれは人にあげなきゃいけないというふうに思います。So Prabhupada said, I've established these temples as centers from which we go out to fight with Maya. で、プラバパダがおっしゃったのは、私がこういうセンターをそこら中に作ったのは、ここからそのマイヤとの戦いを始めるためにみんなが出て
いくためのものだというふう And に he おっしゃい said まし to た。 fight with Maya means to drop hundreds and thousands of books into the laps of the で、マヤ conditioned と souls. 戦うことはどういうことかというと、その物質的な人々の膝の上にたくさんの本をね、こう持ってってあげることだ。それを爆弾のようにね、落とすことだというふうに He said just like during wartime, you see bombs are raining from the sky like anything. 戦争の時にはね、爆弾が空からたくさん落ってきますよね。 These are like spiritual military centers. だからこういうところはその精神的な軍隊のようなものですね。 We have a solid program here to have association and hearing and chanting. で、ここで私たちは毎日ね、アソシエーションもあるし、交際もあるし、プリーチングも行っています。 But then we're meant to go out to spread that vibration で to もその others. バイブレーションをね、やっぱり外に持ってって、それを広めていかなきゃいけない。 Like in Japan, it's it's an island, right? It's one island. で日本はその島国ですね。 You have a big map of Japan on the wall, で例えば壁にね、その大きな日本地図を貼って、 and then you figure out strategically how to take over the whole island. でどうやったらこの日本全体をね、日本の国全体を取ることができるかというその策略を立てなきゃいけないんですね We。should be developing new troops で、新しいそのやっぱり兵士をね、どんどん連れてこなきゃいけない。 and then deploying them in different そして places. その人たちをいろんなところに送らなきゃいけない。 Someone has to go to Hokkaido, 北海道に送ったり、 and somebody has to go to Sendai, 仙台に送ったり、 and someone to where was that place where they had the 福島 we had the was it 福 Fukushima 島 Hiroshima? where they had the nuclear. いや福島 Somebody has to go to Fukushima. 福島に送ったり、 All these different そうい places. うね、いろんなところにそういう人たちを送っていかなきゃいけない。 Or if within one's own city, one can see various places that are あ strategic. るいは自分が住んでいる場所にもね、そういう戦略的な場所があって、そういうところにこう兵士を送り込む。 Or there may be various sociological, there may be various groups that one can look at. あるいはそのさまざまなその社会的なグループがある、そういうのをよく見極めて、 And various plans of attack. でそうやってどうやったらそういう人たちをそういうところを攻撃できるかということをね、みんなで計画していかなきゃいけない。 Just like Prahlad Maharaj, in the context of this verse, every day he was teaching Krishna consciousness to his classmates. で、この説のその前後にもありましたけれども、彼は自分のクラスメートにそういうこのクリシュナのことを教えてた。 Also, it wasn't allowed in school. You couldn't teach like that. で、その学校でもね、そのことを教えちゃいけないって言われてたんですけれど But も、 very specifically, his father didn't want any Krishna consciousness taught anywhere. で特にね、彼のお父さんはパララデマハラジにクリシュナのことを誰にもどこでも教えてほしくなかった。 But whenever the teachers went out of the room, Prahlad Maharaj would start a little class on Krishna consciousness. でもその先生がどっかに出ていくと、パララデマハラジはすぐそこでそのクリシュナ意識のクラスを始めました。 So we're following in the footsteps of Prahlad だから Maharaj. 私たちはパララデマハラジの足跡に従ってるんですね。 And Prahlad Maharaj, as he said himself, he said, I came from a demoniac family. で、パララデマハラジも自分で言っています。私はこの悪魔のような家系から来てると。 Because after Lord Nrsingadev came, all the demigods tried to pacify Lord Nrsingadev. ナシュリンガデバが現れた時に、その半神たちがね、なんとか彼をなだめようとしました。 But he was still very angry. でも、ナシュリンガデバはまだまだその怒ってて、それが収まらなかった。 So Brahma pushed forward Prahlad and said, you try. で、ブラマがプララデを前面に押し出してね、あなたがやってみなさいと。 He was a little 5-year-old boy. で、5歳のね、小さな子供でしたけれども、 And he said, all these great demigods, they're in the mode of goodness. その偉大な半神たちはみんなね、その徳の様式にいる Ramadaya, 人たちでした。ブ Suragana, ラマ Muniyota, Siddha, Satvayakatana Gatayo, Vachasam Bravahe. And their words are decorated because they know Sanskrit and they're perfectly illiterate. で彼らのその発する言葉っていうのも非常にね、素晴らしい言葉で、サンスクリットも言えたし、でちゃんとその発音もできた。 So そうい they're う perfectly literate. Sorry. And then Prahlad says, Bhaktya Tutosha Bhagavan Gajayutapai. He remembered that,
even though I feel myself unqualified because I come from a demoniac family. で、パラダマハラジはね、私はね、そんなことを言う資格はないと。私は悪魔の家系に生まれたものだから。He said, what qualification do I have どんな資格が一体私は持ってるんでしょうか。 to say anything? どんなことを言ったらいいんでしょうかね。And then he remembered Gajendra. で、その時にそのガジェンドラの話を思い出したんですね。 Gajendra is an elephant. ガジェンドラは象でした。And he said, but Gajendra pleased the Lord because he sincerely offered prayers. で、ガジェンドラはその象であったにもかかわらず、その心の中から本当に真剣にクリシュナにその言葉を捧げたためにそれをクリシュナを喜んでくださった。So then Prahlad said, Viprad Vishad Guna Yatara Ravindarava Para Ravindavukachvapachambarishtam Manyetarar Pichamano Vachinehi Tarta Pranam Punati Sakulam Natuburi Manaha. He said that even if a person's born in a Brahminical family で、そのブラマンの家系に生まれたとしても、 and has all the qualities of a Brahmana, そしてブラマナのその質というものを兼ね備えていたとしても、 but he doesn't care for worshiping Krishna. でもクリシュナのことを崇拝しない人は、 He's not a Vaishnava. バイシュナバではない。 Then he said that person can't even purify himself. で、その人は自分自身をね、浄化することもできないし、 But he said if a person's born in a family of dog eaters, でもその犬を食べる家系に生まれたとしても、 but if they have devotion in their heart for the Lord, でも主に対するその敬愛の心を持っていれば、 that person can purify not only himself but his entire family. その人は自分自身をも浄化するばかりでなく、もう家族全員をも浄化することができると So いうふう he に言われていま concludes す。 that I should, if one tries to serve the Lord with sincerity, だから本当に真剣にね、その心を込めて主に仕えるという気持ちがあれば、 then the Lord will reciprocate. 主はそれに必ず答えてくれます。 So we follow this example of Prahlad Maharaj だからパララデマハラージの手本をね、私たちはそれに従っていかなきゃいけない。 by constantly hearing about Krishna クリシュナのことをいつも聞くことによって、 and sincerely trying to teach Krishna consciousness to others. そしてクリシュナ意識を他の人に真剣に教えてあげることによって、 Even in places where it's not permitted. で、たとえその許されない、許可されない場所であったとしても、 Because practically there are very few places where it's permitted. で、それが許されている場所っていうのはあまりないんですね。 In the material world, everyone wants to control everyone else. 物質世界では誰もがお互いにね、そのコントロールし合ってる。 And sometimes people wonder, why do so many people move into the city? で、みんなね、なんでその人が So その街 crowded. の中に集まるのか、ものすごくもう混み合ってますよね。 It's because they want to cheat each other. でそれはお互いに騙し合いたいからだ。 They want to be closer to other people so they can lord it over and cheat them. で他の人の近くにいればその人をね、支配することができる。そして And 騙して支配できるから。 then demoniac rulers get in place and they try to cheat everybody. そしてその悪魔的なリーダーが出てきてね、そこからみんなを騙す、そういう状況になってます。 But we like Prahlad's spirit. でも私たちはそのプララド・マハラージのスピリットの方が、 He didn't care for any of these demons. で彼はそういう悪魔のような人たち He には didn't 何 even の care 関心 for も his な own かった。 father. 自分のお父さんのことだってそれにも惹かれてなかっ His father's, Prahlad, what'd you learn in school た。 today? お父さんはね、今日お前学校で何を勉強したんだと聞きますね。 And Prahlad was to answer, oh, my dear, best of the demons. で、パラダムの答えは、悪魔の中の最高の悪魔の人よ。という I ような言葉 learned で that お父さん言い association ま with すね。 devotees and devotional service is the best thing. で、剣を奉仕をしている人たちの交際っていうのがもう最高だということを学校で学びました。答えるわけです。 Father wanted to kill him. お父さんも彼を殺したかった。 And all over the world, people want to kill devotional で service. 世界中でやっぱりその敬愛奉仕というものをね、何とかして潰そうとみんな考えてるわけです。 In the schools, philosophically, they try to leave out any topics of devotional で、 service. 学校でもね、その敬愛奉仕のそのお話というのはあんまりしてくれない。誰もしない。Prabhupada used to say it's systematic. They systematically try to make sure people don't learn about God. で、プラババタがよく言ってるのはね、その人々がクリシュナ意識を、学ばないように、システムを使ってだんだんとね、教えないようにしていった。And in his book, Forbidden Archaeology, Druta Karma proves that same principle.
sorry. Druta Karma. ジョルタカルマは同じ点を確証しています。Yeah, his book, it's called Forbidden Archaeology. 禁じられたアーキオロジー何？アーキオロジーっていろいろ昔のものをね、こう掘っていろんなことを発見すること。考古学？そういうもんですね。昔のものを発見する、そういう学問です。In any case, we'll take some reflections now. ごめんなさい。じゃあ、その、感想ありましたらどうぞ。アキンチャの献身者が、プラダダマハラダということですね。その交際によって、アキンチャのはもちろん解放されてますけど、それを使えて、それに使えてる人も一緒にそういう境地に至る。それはイスコンがそのものだと思うんですけど、それが一つと。ちょっと。So you talked about a Kinchana devotee. Now, Kinchana devotee is liberated by himself also, but also the people who serves a Kinchana devotee also gets the liberation. ね、だから日本のそのI'm also planning in the all over the Japan. I know九州、これで沖縄、名古屋。地図ありますか？書きます。So it's meditation. In these cards, there are all maps. Maps of Japan. Every road, yeah. Conquering. Google Map is printed. Google Map. Yeah, so Nitai Prabhu is a great warrior, traveling around in his そう、ニタイさんはもう立派な兵士ですね。で日本中で戦う準備ができてる。Yeah, people need a little association. 誰もがね、やっぱそういう少し交際は必要です。You know, because we have association every single day. で私たちはその毎日その交際を持つことができますけれども、And we get to see Radha Govinda every もちろ day. んラダ・ゴビンダのこともね、毎日その見ることができる。And we get prasadam every プ day. サーダムも毎日食べられる。And we get to sit and chant Hare Krishna. そしてハレクシナを唱えている。We get to read Bhagavatam. バーガブタンも毎日読みます。 We forget people don't have any of these things. でそういうことが当然だと思ってますけれども、普通の人はね、そんなもの一切ないわけですよね。What would one day in your life be if you didn't get to see Radha Govinda? で、ラダ・ゴビンダをね、見ることができなければ、 You didn't get to どうな chant りま Hare すか？ Krishna. ハレクリシナをチャンティングできなければどうなります No でしょうか？ prasadam. プサーダム食べられなかったらど No うなりますか？ Bhagavatam. バーガブタンのクラスがなければどうな No りま even すか？ association with a 交際、ディ devotee. ボティとの交際がなかったら一体どうなるでしょう Just か？ for one day. たと一日だけでもね、 You'd feel terrible. 非常にもう嫌ですね。 So what about these people? They don't have any of these でも things. その物質的な人っていうのはそういうもの一切ないわけです。 So if someone just walks in a shop somewhere and says, "Here, take this little book," でだからね、そのどっかのお店に行って、はい、この本買ってくださいと。 and there's a picture of Krishna こ on こ it, にはクリシナの写真が載ってる。 and it says Krishna this, Krishna で that. クリ There's シナは some, こういうものだ、ああいうものだということが書かれてる。 even if they look at it for a second, put it to the で side, たとえ一瞬それを見てね、またそれを置いたとしても、 they got a little darshan. 少しダルシャンをしたという They ことにな saw りま the すよ name ね。 of Krishna. They クリシナ saw の the 名前 picture, も見た、クリシナの姿も見た。 and that book will start drilling a hole in their whole demoniac existence. そしてその本そのものがその人の悪魔的なその生存の中にこう穴を開けていくんですね。 So devotees like Prahlad Maharaj, they feel really sorry for people. だからプララディマハラジのようなディボディというのはそういう人たちはかわいそうだなと思ってるわけです。 In his prayers to Lord Nrsingadev, Prahlad said, "I'm okay. I have all these things. I have Bhagavatam. I have you. I have the holy name." で、そのプララディマハラジがそのお祈りの言葉の中で、私は大丈夫だと。私にはバガタマもある、交際もある。私はこういうものすべて持ってるけれども、 Even though he came from an extremely abusive family. 本当にもう極端にね、その虐待されたそういう家庭に育ったけれども、 He said, "That's insignificant." そんなことは大したことはないと。 But he said, "I'm worried about all these people
in this mad civilization. でもこの違いのようなその文明に生きている人々のことが私は心配なんだ。And I just want to do something to help them. で彼らを何とかして助けたい。What are the reflections? Yes. Now I'm preparing for Japanese language proficiency test. Which level? Second level. Okay. So what I personally felt is that there's a lot of population out there who just knows Japanese. They're Japanese by race and everything. They just don't know what's going on here and these things. So means we need a bilingual devotees and means the training and education is required. Giving them books is perfectly, that's the transcendental service program. But after giving the books, we have to make sure that they read the books and they get connected. The connection is required. Like Mr. Prabhu is doing best, but I don't listen, like we need a network where we can increase the network. I don't know how can I do that. 自分で言ってください。そういう私は今日本語能力試験の準備中だけど、外はいっぱい日本人とか日本語喋ってる人がいますね。英語も喋れないし、すごく困ってるんですね。仕事中で働き者で。で、私たちはこうやってお寺で集中して自分のことを守ってますけど、でもバイリンガルね、そういう2カ国語を話す人ね。すごくよく喋る人がいますけど、その人が教育が必要ですね。そういう本気張りは別にいいんだけど、でも本気張りだけで教育も一緒にだったら完璧と思いますけど、それはそういう方向に行きたい場合はどうすればいいかなと。So every devotee should become bilingual. ということは、そのディボティが全員ね、その2カ国語以上話せる人にならなきゃいけないんですかね。Become bilingual. Yes, your point is well taken. What else? Yes. よくわかりました。Nishkinchana. The same thing as akinchana. Ni means without, means without. So nishkinchana means without any connection, no desire for a material world. 今、ニシキンチャナという言葉について説明してくださいというのがありますけれども、ニシキンチャナもアキンチャナも同じことで、その物質世界と何の関わりも持ってない人という意味ですね。持っていないっていう。So when the devotees asked Mahaprabhu, what is a Vaishnava? で、ディボティが、バイシナバというのは一体どういう人なんですかと、そのチェタニア・マハプラブに聞いたときに、He said, Asat Sangha Tyage Vaishnavachari. He said that a Vaishnava is somebody who avoids people who are attached to the material world. で、物質世界に執着のある人、そういう人との交際をしない人、持たない人と言いました。And then he said, Niskinchanasya Bhagavan Bhajano Mukasya Param Param Jugamasur Bhavasagarasya. He said, this is a lamentable situation that if you associate with people who are attached to the material world, then you'll be dragged into it, into the ocean of material existence. その物質的に執着した人との交際を持てば、そのdragged into what kind of material existence. 物質的なその生存、そういう中にね、自分も引きずり込まれてしまう。それは非常に嘆き悲しむべき状態だ。So we can pray to Prahlad Maharaj 私たちはそのプラダ・マハラージね、その祈らなきゃいけない。to pick up his mood of pure devotional service. 彼のその純粋な敬愛奉仕のムードをね、私たちも得ることができるように。To constantly hear from the Bhagavatam. でいつもバガバタムを聞いて。And also to arrange our lives so that we can distribute Krishna consciousness to 自分の others. 生活をアレンジして、そのクリシュナ意識というものを他の人にね、分け与えることができるように。Which becomes a full-time occupation because you have to take care of people. でそれはやっぱりね、その人の面倒を見なきゃいけないということですからね。すごく時間がかかることです。When they take to Krishna consciousness, they're like little children. で彼らがそのクリシュナ意識を始めると、それはその小さいね、子供のようなものです。Sometimes even after 30 years, they're like little children. 30年間そういう勉強してても、
その子供みたいですね。And we have to give of ourselves in order to help raise them in Krishna で、子 consciousness. 供をそのクリシュナ意識でこの成長させていくためには、やっぱり自分のことをちょっと外に置いてもそういう面倒を見なきゃいけない。それと同じですよね。Anyone who dedicates his or her life to this work. で、自分のその生活というものを捨てて、このものを、この教えを人々に教えようということに自分の全身を傾けた、そういう人だっていうのは、Follows the mood of the great acharyas like Bhaktivinoda Thakur, Srila Bhaktisiddhanta, Srila Prabhupada. でバクティベノタクラ、シーラ・バクティスダンタ、シーラ・パワパダ、その人のムードに従っているということになります。 They'll definitely attain success で in そう life. すれば必ずその人生において完成に達することができます。 Om Tat Sat. すいません。 Yeah. 沖縄でね、プログラムに参加した人から質問が来てるんですけど、バイセシカという名前の、ね、意味を教えてください。There's a question from Okinawa Sangha that they want to know the meaning of your name. It comes from the root word in Sanskrit, Vishesha. サンスクリット語のビシェーシャという言葉から来てます。Vishesha means specific or special. ビシェーシャというのはね、その特定な、特別なというような意味です。And so the meaning of the word Vaisesika is that everything within the Lord's creation is unique. で、そのバイシェシェカっていう名前は、主の創造したものすべての中でいろいろなものがあるけれども、それはすべてそのユニークなものだ。Or it's a name for the Lord that means that everything that He creates is unique. で、主が作ったものすべてがユニークだというその主の名前の一つでもあります。Every living entity is unique. すべての生命体はユニークだ。And there's no particle in the universe that's the same as another. で、この宇宙の中でほんの少しのその部分でさえも他のものと同じものはない。There's no sunrise or sunset that looks exactly like another. で、日の出も日の入りもね、前のその日の出日の入りとその全部違ってる。At every second, there's uniqueness in front of our eyes. だから私たちのもう目の前では全ての一瞬一瞬がユニークである。So my name means I'm the servant of that unique Lord whose creation is unique. で、だから私の名前の意味は、私はそういうふうに全てのものを創造したユニークなものを創造したその種の召使いだっていう、そういう意味です。Just the verse from earlier in the class is 5.12.12. 5.12.12 Rahuganai tatta pasanayati nache jaya nirvapanagrihandva nachanda sanaiva jalagni surya vina mahatpada rajobhishekam. Yeah, that means I transposed the last line of the other verse. But it's different. It's the other one. Naisham matistavaru kramangrim spishart yanarta pagamo yadartaha mahiya sampada rajopi shekam nishkinchananam navranita yava. Sorry for any inconvenience that I caused. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki jai, Srimad Bhagavatam ki jai, Gaur Bhaktivinoda ki jai, Gaur Premanande, Nitai Gaura Hari Bo, Hari Bo. Haribo, Nitai Gaura Haribo, Nitai Gaura Haribo, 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 Nitai Gaura Haribo. Vanchakalpavruksha Kripasinabhe Patitanam Pavanibhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Nantakoti Vaishnavebhyo. Jai. Srila Prabhupada ki jai. Hare Krishna, Hare Krishna. ありがとうございました。Thank you very much. Oh, Madhu. Prabhu. Hare Krishna. See you later. 明日の夜のプログラムは一番いいです。どうもありがとう。昨日ですね。昨日の夜の。どうもありがとう。昨日。Thank you very much. ありがとうございました。
Maybe tomorrow's will be too. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna, Madhu. Later, I'm coming later. Are you both up this meeting? And Harinamananda. And Jamuna. Was it yesterday? No, I prohibited now? no. We'll be going out and coming back. Okay. All right. Thank you. So you gave 8 examples. Lord Shiva, Jadavara, Kapila. Oh. Not get that. Thank you. And I fell short by one. I should have made 9. Hare Krishna. Krishna Krishna. Hare. Oh, yeah. I'll be there. Anchorage. You're talking about some wild. My exam will after 2 weeks. For July. I'm preparing hard. But sometimes outside when I go and I feel I come to no, Japan is very heavy. People are very sad. But they just don't know. The English, they don't learn. Even in the school outside, it's like they don't care for it. There's a common need of what we have. あ、もしもしハレクシナ。あ、切れた、切った。ごめん。なんだ話した。あ、じゃあ一回来たわね。